This is Buja Night Comedy. Baby, nani mazina mesha. Abakobwa muza kwa muringa. Ukaza gupima ari nka kuri stage. Ugacuvuga ati munyishu, munyi baby. Nuza kumenya ibihumbi 5 iyo bizanaye. Uza ko none abari gati mashane mayimo. Abari gati mashane mayimo. Ni bande bari gati mash. Abakobwa bari gati mash. Uwe india after gushikanga bamutazira gasongo we agashikanga uze gusha witora nyimbo haguruka nyimbo ya road munyishu munyi baby kujya nyamusanga muri gihe uza kubona guhereje inoti y'ibihumbi 10 sitorone look at ladies and gentlemen, we are going to welcome Munyi, one of the best Buja Night comedians. He's going to come here right now. Bazenu mpakaruki wani, sitonone. Bazenu mpakaruki wani. Akaruki shakuri Munyi. Jama bonga. Awe mwanza minumi, awunga hawa yiki. Akaruki shakuri Munyi. Kasibu kutuge kwa kira. Munyi. Uratazira gasongo umwe mu comedian bafite amenyo menshi cyane muri Buja Night Comedy. Ladies and gentlemen, amashimwe cyane twakire Munyi. Na anu yesata shakasha anu osia shakasha yo. Na anu yesata shakasha anu osia yo. Hasa kuvuka naye kurayo. Mikrofoni nyene na kitambuke. Ikiri mu mufuko. Mikrofoni kura. Ekimike mu kunatwenga neza. Bo, reka ndamutsa abantu nka batatu kwinuze. Rizotere rimugire inzigo. Travaille-moi ici. Yo. Bora nakora mukije. Ndagusubiyemo. Kandi yeko ndakuyezagira. Niba ndafise umugabo uronke batatu. Pois vamos fazer um jogo. Travaille-moi ici. Nawe mbonye kano kanoti cyangwa ne bano bahisi. Ese buno bwanwa bwa gasore. Mumunamiye. Oya ahubwo muzane bashabandi bahisi tubakurikiza. Erega bahisi ngoge ndabonyene. Barakeneye abakurikira. Abaherekeza. Wowe nyiri kuramanura gahuzu nagiriye kuzana abahisi. Nindazanya abahisi yo. Ndiwazanye yobe. Umuhisi nawe. Ariko aba nawe nyine n'abahisi. Naho bakiri bazima. Ndavuga babiri batanga abahisi. Kimu n'umuhisi mukuru. Hamanoyo. None gashabuza gutaha gute. Ikintu kibabaje niki amukoze ku mafaranga ya cyanga uhaye munisho. Urashika muhira wewe. Ariko nta kibazo ukabona ubuze kumushika muhira. Urabona uyu aba bahisi babinefisi. Jembo haruguru ku mugongo kasikure. Nshobora kumuraza. Ariko ibyo se muri kintu mahinduka mu magana. Uno muwisi je nacumvise mvuga. Ariko sinogenda ntaberetse ukuntu muronka amafaranga uburyo bworoshye. Bishoboka yuko abajene mungana nk'uku
muko murira ngo nta kazi mufise iki oya kandi ibihere vyaraje mu gisagara cya Bujumbura ibihere abantu ariko reta ranteta abantu bo hantu mujya ahantu mu buraro burimo ibihere munyuze amaboko wenda kweli uvugisha ukuri kabaye wise ariko ukuntu usa neza ushobora urahiga n'ibihere basigira umuntu ararara ku niba uribwa n'ibihere gusa ariko ibyo bihere byarahiriwe ifungura neza ntibishoboka ko uri umugeni wo mu gisagara cya Bujumbura kirimo ibihere bingana ukuraha ukavuga ngo nta kazi ufise ntibishoboka Mirakiyo yavuze ngo ntibishobeka reka genda batoze umutwe umwe ukuntu mushobora kwiremera akazi ndabona muri abakene ejo namwe kubaza ikiro shifu y'ibigori kigurwa 2300 ikiro shifu y'imyumbati 1600 none hari wowe amafaranga tuwambire gusa muri mwebwe abantu bavuga ko ngora abashomeri mukiriza amaboko ujya musore yamenyagereza kare murasenga wewe ngurungu abantu bibaza ko ngora abashomeri muduza amaboko namushomeri n'umwarimu reka bo barakirije reka renda bari ukuntu mwirimira akazi neza na neza tora ikiro cy'ifu y'imyumbati 1600 ushitora n'ikiro cy'ifu y'ibigori 2300 uce ubivanganya bahejeje kubivanganya rondera nk'ibihumbi 10 gura akadobo kera gatoya curondera n'ibindi bihumbi nka 2 ugura udusashe duto uca udukatagura uca utekera duto tw'igihumbi nimba uba nko mu Kanyosha fata bisi wirase mu Rubirizi uca utangura mu Rubirizi wa muti w'ibihere wizewe nta ufise ibihere bingana n'imyenda ndahonyora ibingana gute ndahungurura ikosha tokora kirazira kubabwira ngo ibihere ndabifise hano kubera bazanye ibihere mugapima kuyo merange wagize ndivyo umakingana uhere mu Rubirizi ucuruze wirase hirya gatoya mu Nyabunyegera ucuruze ukate mu Maramvya ucuruze uca ukata uce no mu Gatumba ucuruze genda barahiye ku noti ya 3000 gusa uzotahana ama 50 mil ku biro bibiri by'ifu y'imyumbati n'ifu y'ibigori ariko iri kosha utokwenda gukora kirazira gucuruza uwo muti w'ibihere ahantu uba irindi kosha ridutogira kirazira gusubizamo aho wacuruza kora baje bagasanga uti aho kimbira kandi bagasanga ibihere n'ibyapfuye ndakurangira gusubiza iyo wavuye cyenda babwije ukuri uyu mutwe ndababwiye no kugira neza ukabikora neza uzoza kuwishimira uvuye mu gasho cyenda babwiye uramutse ntacyo afise mvuga reka